sari kaham thangonai hai dukmali bazar ho norok market no jolenai hinge to joli sukona hamjangnai hinge to hamjagai nai tongo hai diba haifan ang bo saimano tai norok ni hamjang marok nugui tongo anu naisle jangnai rok ni sai hamjangnai no bangko go hai ni bagai ang bo bkhatoroi no video khlaio watai tem ke phai tongo amsakai anu nasingya nok ni ongkhor langkha hingka ang bono taisa hainai saka hanu na phaidi tai kaisa sadit langli ajeng tomtom paisa thangnai hinge ba oro no kwnui hungui thangmano goli jora si himi thangjarai hinge ba ge bazar jora haino ongkhoreri ano 5 ro ba hainai kawi phaile na hinge sini sikla bora bo jengno nairegai tongon hari ko tama kha saija ma tomtom kawi 3 minute sain khangkano watai arom kha phagya kwnui khe achugui tongma se kkai khe ulta kha maka kha ang bon hari jono kaisa sitnawai maka laikha aska wati sipra ka sati rok se thoni ma thangla jiwa omo video kam sik se do watai am ska phagya hala sipra gai poran mun khem khang direct srat chaka srat sarung ka ang ka to ulta kaimi ya haipeno kaisa sito khorok ni kana ni hingka ke wati sipra gai sesungai erom kha wati phagya pa ni laibang wasa pano bazar ko thangai omha ge wati rok tin sipra ma kaisi sipra ge ko am sike marke wati phagya camera o wati bethai se nukjai gya hingke norok bunugui tongna purai kochini tom rok pura siwi thangba gya nokni ongkhor puro se wati tem hingke ba singkham sik bangla khani tongmani kawi srapsa hangkano pas ga wati sipra gai phagya ko bazar phaimani hingke khorok kharangai tongo do amse srapsa tongoi erom khawa hani gawa pherangma singko go nasik de ko burshka wati bethai kotoma khawa oi tongkha pura bazani borok dugano habai tongba kya tei gari rok choli mayangai tongba kya wati hingke ba gari malik rok bo dugan bisingo na habai tongbai kya ba haita hingke bazaro hingke phalnai rok simingai tongsu paina rok hingka joto dugan bising rok habjak mukitong phalmani shed rok habajak baksa hingke ba bike chalogoi sati rok hongoi thanglaio nasik last ko wati phagya sukai wati phagya ba baksa se to achugui phalnai rok hingka to wati manje dong ke yang lama kinaro ko phalnai hainum bunye dugan kinaro ga achugui phalja janai rok hingka ke to markhano wati man jak bai kha hingka te bungni mui kuthung rok bo siwi tongbai kha muya rok bo kosokti singai tongbai siu amsake khairong ma singsaka phalai tonglai jata hingka tabu wati se phai tong hingka ba ani dol ni dugano kisa habi nei mani rirok bahai tong garok gobang ma naithok collection tongo norok banana hangka nai mano kainya rok kaijang narok puro khe juta rok ko kainya katalongni pura naithok mane kainya katal simi kawi maya haifano bisi comment tamo kainya katalok gam tai design bisi ka ongka bang sairi reka belai ka hamaro collection tongo try ni simi okra jora buri rong ni bisi bang ota hangka chela rong ni botongo kisa haino shirt rok kangni kang tham hingke oro buri rong ni collection bisi bang o top rok pura naithok norok bo paina khe pai faidi o phal rok ni bong tamjani hinman chile ang pogei thangka ang khumlong rok thangpano amsak angri rok paikhang ka payo haino ko bazar shed rok angka tai amsak amte herok habjaya tangke tini ke wati huwa khani dol botong ka bang habai nei manisi hingke ko shirt rok naithok belai ke rignai ba kan kheno belai ke machang nai hingke ang kaisa hale hamjaka do hingka niya amsak rang rok kri hingke ba next time o paisuan hani paliata angke nasik di tabuk phano wati se thaya ko wati the pano jeng hasuk restaurant o kisa habai jai thangna nei kegi bodi purnima je kho ang je fungo chamani singke ba ang khana khai ko chicken fried rice tai momos amang ki kegi ni bini all time favorite norok saimano ang saliata happen chairo ko na chicken chowman amang ki to chili chicken busuk thok or jagani kasa ngai tongo pora yakare shimale yakana hampanam ka chicken soup rok uf phaikeno sana musung ta wadi sheksak ni te basawe ar nang suka wadi sheksak ni bagai ka kai rok motom hangke ba jeng chawi nangai pai be kha to base wadi si thaya ko angke tabuk jeng hati khlaino ko thangpai sinata nogo kifili tongo guys angke wati ni bagai bazaro borokom tomtom rok ba thaklaijak angke chini tomtom bo amsuk wati tabuk kifil purke sipragli atam nin male wati phaipano pule ni se phalia kompia ba pula phaiprole amsuk jeng wati manjang ne manjak suka samia lamadik jora thangai ja wati bari tong nang no thangmalai nai muya kisa paite mane muya hakete among ke to lobia tei tongo among ke amani garnier hair color among ke samsota berma tei khundru poi gujok mui songna bagai angoro jaga muya alu mosok thang lobia rawinya kha alu hingke tei tham chikon reu rekha sapnani bagai somrekha berma bo mabari rekha tabok hingka ang je namani sik tei roi kholobai thapao boksawari sina gudok hingka thaparoko songisa kha markhon thogota kha anmoi kutuk sini kutugai bwtui odek ranai se ani mui bahan moni tongkhata hingka ang dabai kisa sutui
iri nai sitiri aga belai pursa jango hangga baksa kaunu comment khlaisingo muya rogo situi jaro banai aundro rogo to nora ana mano lagbat gudo gon ki sa re kata nimal belai pursa jango haino kisa sa siroi ko amsa kormoya bele haino color ni bagita belai pursa janga nai bo nai thokyang haida nai thoka hangga chaibo cha thoto khai ma tongo ta aboni bagai no roi rekha kisa hangki ang tabo gudo goi tongo muya rok gangke ang amsuk mane gudok chafruta mawar khas thokjago haben rok tan dili blog nai rok saimano chini nogo gudok amsuk ka sapngga thokjak baya ta ani big fan dara ano naikra dab rohmani tabuk nge kaibre ki feko gina kha tabuk jeng naikra dab chalaigina gudogot te kisaloi tabuk gudok kutukrugra na tamni bage himalang sasingo khundru puirna pugui thanga babu hungke maisi chawi paikha kake bang simi sana bage haipan kake tini mai chagla ke beti kisaroi kutukroi sirka ga tabuk khundru puiroi srapsa tongoi kari sinai khundru puini je flavor bo phanyani nangbala hingke hari muthungiri rike mane belai bo srapung jana hain bage beti kisaroi muthungoi khundru puiri marisho tabung kani gudok ready khang tabung mai bisa sakhurinya khang bamsung mai khuya tini mani jai phajak ngaba ge ko samsata berong boteyam kha ma khlaisam kisa tongshio obunangbo nawi beti kisa sa lukhlai sakhata mane je tongmani nabai khanga tabo nokotor thangi maise sinai hainbage mairang tlang hangke tini ani gudogo tongang no peyana saibe kha hapen taise sabi jiwane kaisa story no saikhanar nai bla haini bage lubia muya alu ke gudok khayodini lubia kupur kolok ja chalsa sini nogo chawoi tamangka sajaman alubia bithigna hangke dugmali bazari no paitubi family abono bermabati khaisa lakya hangke angagi lubia rok kupur jat hangke belake thokja kupur jat bukhrang jado belai thokjago amose bithigna jangaba nok jukti chawoi bhok dulayei pura 3 din hai joton bohok tera lajak apun hoy yang lubia kupur naisigi simalia apun ni simikhe ang tai jibono phano lubia kupur sa salia lubia ka khrang ja chawi bo gudogo hangkang mane bkha khologi chawi mana berma butei aundru rong ni hangke chawi bo chaping chapang abo bo lubia ka khrang jat o bara jat nokni lubia no hangka chawi manuta o kupur jat no hangkang na sek simale yang mai che phan tong na nyaki sombuli phano mai chawi painai berma sogi phano mai che painai to bo phana angamo sasalia abo haingi thangam sakana singmalia aprom saka kosto bo mangkang geba tini muya chau kha horo erom kha allergy bari wana khana ai khang ke kongra ingjak tei khunju murumuru buku murumuru totra murumuru ngai kuchuk jak ngunai muya rong no chai bo tongmaya markan thop thogong ga bahai ban no rong na o koek duna chi nogo markano lubia bai samsota belai ke pajagi jong gatam nen male ama sore hemia bogun oily food chai miya tai motok jinis kun phan chai miya chini nogo lodi kaham ro khanyo chajagi magana thangai tongoi kha abono skang ma mi sonori hor ba kya hingke am loti rok amsaka thokjago ang sora bai muya rok loti bai muya rok busuk thok hingke sangsaka ama bocha namung jaga hani jengbo ama bai baksan chawi tong leketa hingke guys tabok hingkang macha ba kya ikwan mui pura beda simis tong so muya rok sakhe ba ketang mairang sobai malayana horthukaba bisnarok thikma khayokata tini wati bom phungni simiam saka phagya hingke ba dipor kisa phaya to mani saripang khoro kharang mana amse je nokne khormala wati rok phagya hangaba mukhango mang wati sipragwan tini sida hani bagai bokhorok bo kisa sibrum bara borum thamkya amsa to hamke sia hingke tabok thuna sakang angkisa bakhana jonta sakage bakhana rabish matunai tamni malan bakhana amsa jon tango bakhana ksarni bagai ja tini bazar thana sakang kenyo dipor dan bakhana jonta sakar bajak sang amse bakhana jonta songjau kho bakhana kasabrok da tayeng ang sidan bakhana bahai khanya mong seman bakhana krak ni hanyo breng koto ni redeng khanya musungo han bakhana ga sak kasaba mani bagai dotino jonta bo angnani layo abana tabo kisa bakhana rabai ma thusina jonta khaijat bakhana rok rabai thukang ke to jonta ngia blai hai diba hingkendra gana baksa comment khlai sawo by voice over ni blog ta khlai si di direct facecam video khlai nang kok samani natural sound kare di hinai ta angke ani time kre yang je khayo je tongo je chawa abono ko dilin phunugai tongjaka tai sita bo wate jorai diba o ko ekdin markhano wate warso ko hingke kharsi pulani dinchimi watei salawasi jeska pan wow hai da hangke norok kharsi rok dana bai kya comment khai sa tapok di kharsi rok ang bani live ni wasipa nugya ko nai nanya muchungo ang achai February simi tini sajara tabuk jora wasipa najia ko agi pro charai pro simi katungo durga puja hanai nana bai tlangai nairi jakata ambo amsaka jalgo amsaka makap kha purat olokase mathang siu mane kono Christian Hindu nangya mane ano wansung mane gen nugya no nanya nango
siano sina nango he diba nang to Christian hanai nang Hindu ni matayo thangka Durga Puja yani ki jes jagapan thangka ta tabo kharsi puja pan thangka nang to matai khulumui phaigelak blina kaisa nang naina bagi se thangu to bo amat naini mungoi mela songsa jakai bekeba kaisa bani unguta heda hinke nang to khulum galak bli hinke baksa baksa ka sauta Christian te tui nayo Durga Puja hairokone mane nugia hangke naya nango akokse ani mane samani te hinge ta angkam te ni wansugo nung to je believe claim ni janjai cha janja gothai diba ke kaisa nugia hangke naya bananga akokse